وإن أدى إلى Hari ken ŋa kinindi kata a karinde ni. وعد الموجود عليه, nanti xenne ga ɲaana kebe kamma, yuwaten kalli seedin bureye. عن أبي هريرة. Na muga Abi Hurayra maxa, قال, a ti, جاء رجل. Yugo gori, فقال: يا رسول الله. Maxa tafsir. Kalkala gane jonga dinga, ado na gane nganna ɲana mutawassit. Wato, lagare, anna kenya tafsir. Wato, masalan, min wa, anna qala fa wato. Amma yaqulun, ala kalma noxoni maxa xoto misi. Jonga den xa, maxa xoto misi. Walakin jonga den xa, ken xa xoto noxoni dinanta, ala atna kalma noxoni. Walakin amma lagaru, anna kenya xoto ni. فقال: يا رسول الله. Lagaru na manna ni sukuni ne. Wa yemmu xatanga do kubenu ga kalkalan karana. Ina ɲa kasranga, wa hakada ina saga tawatin kin kamma. Masala wa ina ngali bil haqq. An ga ti bil haqq, an ga ti kiya, an ta ga ti bil haqq, an ta ga ti bil haqq. Wadud. An ta ga ti wadud, ko ga wala maw'ud. فقال: يا رسول الله. Yugo ke ti, ya Allah fare. أرأيت. Ya Allah, an ti xibaru إن جاء رجل. Gelli yugo ga na ri. يريد. A ga ra murunde ɲaana. أخذ مالي. أخذ مالي. Xalidi. أخذ مالي. A ga ra muruni naaburen laganden ŋa. قال. Faaren ti alayhi salatu wassalam. فلا تطعه مالك. فلا تطعه مالك. Tuti'ihi de, ken na maxa bo. فلا تطعه مالك. Fawu ke, a karni kan na ŋa, an kan ti fala tuti. فلا تعطيه مالك. Tu'ti, maxa ti tu'tihi, an fay ga ra yawun do fawun do hawun na. فلا تعطه, maxa tirindi a yi. مالك. An naaburen ŋa. قال. A ti, أرأيت. Ya Allah, an ti n xibarini. إن قاتلني. Yalla ga ni n gajaga. قال. Faaren ti, قاتله. A ta gaja. قال. A ti, أرأيت. Ya Allah, an ti n xibarini. إن قتلني. Yalla ga ni n kari xa. قال. A ti, فأنت شهيد. An ke ni seedun kureɲe. قال. A ti, أرأيت. Ya Allah, an ti n xibarini. إن قتلته. Gelli n ke ga na kari xa. قال. Faaren ti alayhi salatu wassalam. هو في النار. A ke ŋa yinben noxon di. رواه مسلم da hadisa ke illa. وأحمد. A do Ahmad. Idan, wala faaren ti sallallahu alayhi wasallam. A ti sere ga na ra, ga na ti ni naaburen kini na maniya. Faare sallallahu alayhi wasallam, a ti maxa naaburen kini. A ta ga ni n gajaga, a ti a gaja. A ti yala, a ga ni n kari xa, a ti seedun kureɲe na ŋa. A ti n ga na kari xa, a ta wa yinben noxon di. Parce que ya da na ɲa ke. Idan, ala kulli hal, a ga ɲi ku haqqu ga ni ko ma haqiqa ŋa, kebe ga ni kono ndinden ŋa, a wa ni wono. Xa, alhamdulillah, ke debe ken koni. Togo noxon di, alhamdulillah, ku be ga ni kumpinda mu inta gaba. Wa ɲaana ma nadiri ya ni gaba. Wa ɲaana nadiri ni. Wa hakada fil ghalib, o do polisi go masala. A ti ku benu ga tanne togo, fil ghalib, i da ɲi inta ro naabureya, i na do soro ku me yonki. I da ɲa ho gabeli ken. Hakada togo ken na ni i da ɲa ho gabeli kan na ŋa. A na ɲi, o so a business noxon di. An ke ga ti manan ke business nga siri maxa, ken bayro nan ke business maxa. An na xusan daga soron ŋari nke ni kari. Ko misale de gara me na, yaxare ke be nun kafu, ke gara misire sigindi aéroport ke tete. Idan fil ghalib, togo ken kona nga bakke ɲam moxo, an business le muku, kuɲan jaw na soron ŋara nga kone. Amma nan ti daga do kal kuɲi ni ay, ken ma gabi kum maxa. Togo ku benu ga genne, amma gabi maxa siri siri. Wa hakada nadira na ɲangi togo noxon di, warni hakati jiko man tempe. Hakada gella ga na ɲangi xa, a wa ɲini, kono min do xoren ta ɲaana ri nan kiɲe degere ko. Ko jamanu kutu moxo fe koni. Alhamdulillah, ku be ga ni togo ya. Allah subhanahu wa ta'ala da nema kino o do togo soro. Ken ni kanna ŋa tunten ŋa xo, a da ken kino yo killun taxunten ni. An ta kanna ko wonda minne dangani. Hakada hillanden xa ga di, alhamdulillah, naxa han xa da ken nondo na. Debe ken naxa ha ane ni ɲen. Masalan, Najeriya no hay kene lenki. En timmandi, sukara moto ŋa katta wujunu ɲeri neray lenki. Sukara moto mbane. Maru moto nke wujunu ɲeri kammu ɲeri ke. A ga na ni Najeriya no kuɲa tura do ɲaga new dina nta yere dublu dublu. Hakada pompen xa ɲaga new i ka ga sotu xadi. Idan bi tusar kede be ben xonde alhamdulillah. Awa Allah ku fana ne man kamma. Tunte ŋa ko mo maxa. Wa hakada kebe gani naxa xa ga ane ni debe ke noxon di alhamdulillah. Kaga ken palle. Mun kan tare ke noxon di. Dewo be no gotte tunga ngana hayni di. Nan daga dinga nga ɲonkin nan xenandi soni kan taxendi. Dumi alhamdulillah Allah ro warja. Allah warni debe ke nan dalla na to anda kalle tana sumu ku soni kan kalle kan ta lire kitta. Parce que nukusa nga soron kitta, ande a masala na nukusa nga soron kitta, ande a serne dome. Hakada Allah na ɲana debe ke a noxon di, a na ɲi goren tam maxa soni kan taxe ke Allah n goren xa xa men. Misali di ɲaga no ku benu ga yala yala na do saxa ka na ɲi ni demba xoru ɲa hakene, i ni dingiran tuga, i ni naxa hanun tuga, i na xon na minne tuga, ko won ti ma i ga ɲagene ya, yala jamanu ku tugo su ya ga ŋara ɲana, a ga nta ɲana, dume xeeri gabe a na yere, Allah subhanahu wa ta'ala ga da kino. Amma kota be ga haxati ke, ken na gelli jarabe ni. Ken ni jarabe ni, jarabe ni ga nari, o na do hakkile de ŋa. Walakin ken mana be nan ti maxa bitigi ŋuɲi dingiranu tanani, sembe ŋanda, bitigi ŋuɲi dingiranu tanani, ya, la, ba, ba, ken. Daga bitigi ŋuɲi kotonu di menu. Walakin amma, o maxa, digamu ko digamu menu go, imanu ko dino maxa. Wa hakada digamu menu go, ɲana sabu yo ga baka dinan noxondi, o maxa kun digamu go na ko. Fanga yogonu ŋa diga ndamunu yogonu konni. O na ti alhamdulillah. An ga na hayni nema be ga yere. Nan kayindi dege be ga yere. Nema ke am dina nta dege ke ya. Inshallah ya Rabbi arna dege ke arna hara go daga khairi. Arna nema ko sabati duri. Yere do yere no kun su tana. Awa, Ahmadu lafzundi, mana ko noxondi. يا رسول الله. Ya Allah fare. أرأيت. Ya lantin xibari. إن عاد علي مالي. Ada, gelli yemmane gana yada, ala mali, na buren kamma, nanti wara ganinga. قال. Ati. أرشد الله. Ati ɲaga Allah ɲaga, mana a kama ɲaga ti Allah nan ta nan toxono. قال. Ati. فإن أبوا علي. Fa in abaw, gelli gana bara. علي. N kamma. قال. Farenti. أرشد الله. Ati Allah ɲaga, mana i ɲaga ti Allah ya nan di nan na burenga i na toxonunga. قال. Ati. فإن أبوا علي. Gelli gana barin kamma ga. قال. Ati. قاتل. Ati ken birenga gaja. فإن قتلت. Gelli an gana kara. ففي الجنة. I gana an kari su an ga arjanna noxondi. وإن قتلت. Gelli an ken xa gani kun kari. ففي النار. Ku be na kari di ken ga yimben noxondi. فيه. فيه. Ibn Taymiyyah rahimahullah, a ti awa hadisa ke noxondi gelli dalilunga, من الفقه. Gelli fahamiyenga, أنه. Nanti hintanunga, يدفع. Kebe gani ken nananga i wa ɲontono, بالأسهل. Bil ashal. بالأسهل. Ti honenenenga, فالأسهل. Ken palle honen xaga na ken batu. Ken be nga bi ikhtisar, hadisa ke be a kana karo bana kasun bana. Sere gana raga ya dana amun dina na benda ganga. An na ɲaga ti Allah, nan tin toxono ti Allah ya. Wa hakada kebe hakene ke fil ghalib, an ga na sere ɲaga ti Allah, nan tin toxono ti Allah ya. I gabe, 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 a na ɲa kama nga munda nan toro, a sabatinten ga n tondo menga. An ga ba Allah subhanahu wa ta'ala, a wa bartina an dina ga. Wadih. Koy Maryam a ga da ko moxo men nanti, إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. Wa anu magri rahimahumullah. I ga dalle ɲaana ti ke aaya ya, nanti yaxare walla yugo ɲimme an ga na kanu nanti ko a munda nan fitina, an ga na ke aaya koni, fil ghalib an kisina toranga. Idan ala kulli hal, o wa hamini nonga nanti janka, gella an ga na kanu nanti sira xen nan na burenga, walla sere wa xen nan ɲimme ya, an na ma ɲa tuge ti Alla ya, an na Alla ɲaga, an nan caga konna kama nan toxono ti Alla ya. أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. Ila ga farenti أنشد الله. Alla mane ɲa ga ti Alla ya nan ti na soxono, tanu mani me, tanu sikki. Ken biren ŋa i nda bara haxatin be, tanu hilli sikkandi ŋa i nda bara haxatin be mani ɲa, gaja ken paxati ma. Warni i ɲa mani ya, i ɲa ya dan toɲe. Gelli i ga nan kari, an ŋa arjanna. Wadihu illa kafe ganta noxoni. Wahidu tawhidi ɲemme. Amma gella ga na ɲa ga na hube kari noxondi, a wa i ben noxondi a ya den kamma. Ken biren ŋa, umbe ga ni kitaben tentana ŋa, a ti, a wa gelli hame ŋa ke hadisa di nanti janka sere ga na ragana ŋa, an ga ɲonon tono ti hone ne ɲe, sage ken palle hone be ga karni ken ŋa, an na ɲon to ken xaxay. Masalan, ŋa ɲa ga na ti Alla ya n toxono ŋa, ken pay hone ɲe. Ŋa ɲa ga na ti Alla ya n toxono ŋa, hone ɲa ke soko manten ŋa. An na bara biran be gaja. Gaja ŋa ke noxon da ra ɲaana, an na gaja i na kanu, i na daga ra ɲaana, i nta kanna. Gelli ken tugamane, o ken biren ŋa, an da ta ti kata karinde ɲe, me kande ɲe ni kata. Me karinde ŋa na ɲa moxo su, an ta bonnan ken ŋa. An ga na kebe kari, a wa yimbe ndu, hube ga nan kari xa, toujours seydun kure ɲaana ŋa, an na arjanna noxondi. Ya Rabbi, arnu arjaga arjanna ya. Hakaza, ke na wure be hakene ke ko yi fi sangata ho gani. An ga na hayindi hadamarenmu ŋa di halandi na bure ŋa ya sangata ho ŋa moxo be an ta xawa. An ta xawa to, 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 to. An ga na bure ŋa di ho gabe maxa lenki. Wonde saran ki n paxati ni, on xawa hajuru ɲani a kun kam. Aron xawa na kumande ɲani kamma. Warna an ga ni ma tuhu ɲani, mana safihu ɲani, aw ɲani, inta ni seda. Nga na bure ɲaana alhaala be di, a na ɲi, sere an ga ta ɲa moxo be an ta ba kundu. Warni daro danga an na bure gemme. A ɲi lan kupana di haqqa di haqqa ke be sere an ga da ra kutu an na ɲi. A ti nanti, itlaq nga ma an ga na lamina ɲa moxo be. Wa hakaza, ke na bure tibi hakkene ke na janka. Sere an na bure an nan xawa an na tanga ɲa moxo ti ko man. Nga nga gono ngalli, an na na bure kina, ki hajun ta tanga de meya. Wa hakaza, an ga yogonu ŋalli xa gadi, xaxatuni, xennano ŋarni nanti ni naburun kinniya, wa falla naburu ku kinniya. Gelli gani kari an ga fer gabe ŋalla wi kana, an ta kundunga. A kara di nabure ɲe, sedun pure ɲeni. Masala, an na ke ŋalla Najeriya no, xaxatu summoto, laxa xote gana maxa, mangane ka hasonte di, roni kamma, ke kininga, ke kininga, a kama ngana fara, famu ina xusanta xa kari. An ga soro ŋa liwa ken kana ka sa daba ɲana yana kundu ana kunda sirin fati halla ɲa Alla da maxa yi kiɲandiya. Gella ga kara Alla dan ken kiten bari ni baka wore ŋan kisi. Ken bire ŋa an nene ka tanga ati ya kara halle an na maxa balo kita do ken. وعن عبد الله. Namra Abdullah maxa. بن عمر. Amuru ibn Megan. أن النبي صلى الله عليه وسلم. Nanti Annabi men صلى الله عليه وسلم. قال. Ati. من قتل دون ماله. Yemme be i ga na kari a na bure wure ranga. فهو شهيد. Ken kama ni seedun kure ɲe. متفق عليه. Bukhari, Muslim do Ahmad do hadisa ke kama. Idan yemme be i ga na kari a na bure wure ranga, ken ni maniya seedun kure ɲa na. A na bure wure ranga kanna ŋa mana i ga na kari da na bure ŋa. I ti wa na wure la ga na ŋa amma duŋe, walla wuro du yiri ga na ŋa, i kan na xar tumbugandi, amma duŋe xar tumbugandi, i ga na kari su, seedun kure ɲa na. Wadihu, walakin ke ma nan peti nan ta haramun de ti, an na xar tiga kiniya. Gella ŋa nta mun do warni kiɲe ke ŋa, xar tiga kiniya an na ɲimme wuti. Walakin amma fil ghalib, duna lenki hinga no kube, a ga na nto an de mun ɲaga ni su hara ŋa na xar tiga kiniya ŋa ban ta kusu, nan karniya. Warni, i ti tini mani, o ga na ntoxo na ŋotu. Donc, o wa i be na ko ko nan kariya. Koy ga ken ko no da nan ti kan nanu ngarno soro ɲugonu kamma. I kanu noxondu gondi, walla ken ga he killundi. I ga ni na bugu kini a rakiya, walla i ni belen semme. A ga na ti ka tanke ɲana ke ɲana, i ti sa ga na ka ta na ti donc an ga den tu, tankinte, ko kun nan kara, nga man kare bay way be na. I ti kemme do ɲana, amma dalle me siri, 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 daga hoy, na xar kunu daga nan katum bay. A ti ka sa kan ke ɲana ke ɲani ke. Awa to ni daga na o may ho ho ɲana ŋa. Parce que ndi men da mo to wa. Nka ga ɲa ke ɲa mo ga ri kan ta surono ko kun na kani, ko kun nan kani. Da kare ga. Wa hakaza, ke boda, fulawdan ke bode kunna ma dalla siri siri. Lalla, ho gabe a sera, lemine kebe ga di haba, a do bandun ga kay ni haba tatte, boda ke yero kunda, ay men sare habe kat. Jamara ma ɲen. Ala kulli hal, i ɲa mun nana habe ke kare an ka, Allah subhanahu wa ta'ala demandana ɲeni. Allah dema, ken ga ɲa kala, ay men sare habe kat. Aha, wakat. Numara man ni. Wa haka ho ga men janga fulo dan ka boda bana no rodi. Da ke mo da bara. Da ke mo da bara. A ke ni mu ɲa ko na ma. A ken daga kati police no ga. Nan di ka taro ga duna bakana daga. Donc, an da ri, a kunna da, donc, a hera ɲaana wa ta kano, a kan daga ne. Donc, na kan daga ta, a hankan na ga kan da. Comme ni problème ta ni, problème ta, an da ri bura meta, a ta mo na tiya, no tiya, ti ba ta. Kero kan daga no ko ga tan ni, ken na ke police baane, a da kutu ke ko, a ti ke hay ga da ke a kin daga ne da wa. Pour ko n kati na ra o da lo kan ne ya. Ila police nun tirindi wara te tinne ko jama ɲanu ne. Ke xa ga di kapalle mulli, a ti ga tin ko i da duma ke ga mo do ɲaana i da kuɲa. A ti police nda ti i warni faga kundi. Police ti problème da di ke hay la to ma woni ni. I da ma ke da ga ra ko no. Bi tamanu ko ni ga ko no ko be tan police nun di jore ko sanda ka dira. Ya ko ko da ke yere ko. Inna lillahi. Ya ko ko da yere ko. Amma tan le mesi. An ga na jamara ma limme ngari ke boday. Ga he. Jamara ma limme ki wo bono di dina. Wa bono ɲa di dina no wanda amma wo bono di dina. O ga ra na ro su ga ri ɲa me jame na lemina kara i da bono ndiya. Diga xallen to. O xo ni taxe ke haqqen di, jebe ke noxondi, sino ku madume noxondi, o ga ra kebe xoni na da kafe sino ka dumeya. I ga ro xoni jonge fi lemine fi nan ta bono, an ga ni ni, jambara ma men jange ɲaana ma. O da ton ko sa. O da ton ko sa. An ga ni ni jambara ma men jange ɲaana. An ga ba hi ken da bono i da wa jambene, na duniya ko i nda ko ko ya. A to xale ba an ga ni ni, ɲaana mani, ɲaana mani. Amma mona to an ga ra ken ko ni karda an da bure ɲe ko ni, a na i be ɲe. A na i be ɲe. Parce que na bure sanga ta ho heti. A na delli mani ya, biraron tigi solle ɲi gwa. Wadih. Na bure ni mani ya, biraron tigi solle ɲi bana. Hadamaren me mire nan ta ɲaana, na toxo na bure ɲa tanta. Ke an tigi sariya nga da tanga, tanga nden kan panti. An ga na fa wona an kitto kutu, an ga na sabu sere kare wona an kitto kutu. An ga na kudande ɲa ti tunga no nga. Ke so hayna na bure ke a tanga. War ni bire lan ta ɲaana, na bure nganta. Ma ni me tampi. Denda nga na ki gare ɲeni. Walla ɲa ga na lon ki temme, ɲa ga me nga na kontanga kota, me nga fi ngi nga mo. Wanda. A ko ni moxo go di. من أريد ماله. Yemme be a ra murunde ɲa a na bure ŋa. بغير حق. Na to a ma ɲa ti haqqe ya. فقاتل. Ken bire ŋa a kaman ga ja. فقتل. I da kari. فهو شهيد. A kaman ni seedun fure ɲa. رواه Abu Dawud hadisa ke illa. والنسائي. والنسائي. Aro Nasa'i. والترمذي. Aro Tirmidhi. وصححه. Tirmidhi da hadisa ke sahih. Idan tere be ga na ramunde ɲa na bure ŋa na to a ma ɲa ti haqqe ya. Nxa amma ga na ti haqqe ɲa, a buga nda na kini. Nxa na ni haqqe suye di, ken bire ŋa an ga ja, i da an kari ken ga ja ŋa noxondi seedun fure ɲa na. وعن سعيد. Na mugu Sa'id maxa, بن زيد. Zaid ramme ga ni, قال. A ti. سمعت النبي صلى الله عليه وسلم. Na mugu annabi ɲimme ŋa sallallahu alaihi wasallam, يقول. A ti ni. من قتل Yemme be ga na kari, دون دينه. A diina ŋure ra ŋa, فهو شهيد. Ken ni seedun fure ɲa. ومن قتل Yemme be ga na kari, دون دمه. A wore ŋure ra ŋa, فهو شهيد. Ken ni seedun fure ɲa. ومن قتل Yemme be ga na kari, دون ماله. A na bure ŋure ra ŋa, فهو شهيد. Ken ni seedun fure ɲa. ومن قتل Yemme be ga na kari, دون أهله. A demba ŋure ra ŋa, فهو شهيد. Ken kaman ni seedun fure ɲa. رواه Abu Dawud a illa, والترمذي. Aro Tirmidhi, وصححه. Tirmidhi hadisa ke sahih, hakaza hadisa ken sahih, hadisa sahih teni. Yemme be ga na an kari, dan diina ɲa batte seedun fure ɲa na. Aw sanu nda ta hami, gaje ŋa na giri kunda kawu. Parce que diinan xibaare ɲa hakene kene. I ga da an kari tan dan diina ɲa sabu ŋa, seedun fure ɲa na. O ma gabo i ga soron kandi di diina ŋa. Tenenge ke kota, Iraq ɲamane ŋa. Sere be ga kara, ken gabe, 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 gabe ɲen. Kubi, i ma tam ke be ga dabarani. Ahli sunna, ke be ga kara Iraqi, a gabe ɲeni. A gabe ɲeni. Ku sikka, soro 13 kara ke noxa, soro 17 kara ke noxa. Ma o ke ɲugo, sisi ɲugo internet ŋa, a ti na gare ɲa ko na, a yi mena to gurun pay, kaman ja tu joro ɲanga. Kunna gumu ŋa gara kebe kari noxondi. Nan daga nan baxe a kutu, États-Unis ŋono no daga na kun bombarder a xa ku. Huh? Wa be, a da ŋari ŋa ɲa moxo be. Kete ndangi da kundu ku, a tura kota. Ya hay gani. A da hinga seren kalla o kun moxo a sunna wal jamaa di no. Ŋa tu a hari, jamaane kebe ren kana Amerika, yaxare kebe ren ga gagné, sasa kunnu mana démocratie ndoroku, yaxare kebe ren ga gagné. A daga Iraq, a ga daga, a ti sasa, fo ku Irakenu ɲimme, i ya na sécurité ŋutu. Sécurité lanta toxo Amerikenu ma, a ti parce que Amerike renmen kan ni ko kun moxo, fo ku i na sécurité ɲutu. Iraq yimme na sécurité ŋutu, a ra hillanta ɲaana kundu. Wa hakaza, siti ba internet ke gadi, i da koy, sere be ga ra du kara, a da ɲi kunga du sena, i ga Saddam Hussein, i ga karamoxo ke serne, soro 10 do kara ko, lemunu ŋa. Lemunu ɲa daga i na katten titi, i ga na katten titi, i na xusantaxa, xoyen titi xanne ke, i nda titi xanne ŋa ta, i na du renge. Nanti kunga Saddam Hussein, i na xusantaxa kara. Isbiti ho karano ŋa, lemine ke ŋa, sino 17 ya. Wa hakaza, ken kota batara, dimanche ke kota, Oman, lemine xano ŋa, xantu ŋa, sino 19 ya, a ga daga jike dabari, a da hoy ɲonto baka dure no koyo ta irara ga. A ken tu ko mande katte kala, xantu ku Ethiopia ku. Ethiopia. Ke télévision ko mane. O ke jani jamane di. I may ga xawa i na karamoxo ke koy. Soro ka du kalli ke ɲa moxo. Allah haro o me kara no ma'ruf a tu inte ɲani. Maka moxo. An butte ngana bu moxo go de deme ɲangi ama bitan jatu baga an kenda ɲo tini mani. O tinan ki dun daga do ke ɲa moxo ay. Sallallahu alaihi wa sallam. Idan ada ho suro tama ada ho bonondiya. Ada ho bonondiya. Idan mon karo dina ta wiranga. O ga ma karo dina ta wiranga. Aranta ɲana. Mon kara do dina ta batte. An ga xawa kalla do ho hana be batte ken ban dina ta. Sere su ga na ti ntan dina ke toxo no, hera ɲa nan kara dan dina ke batte. I ga nan kari selum pre ɲa nan. Wa ba yo. Ken ɲa hakene, ku be no hakene, ga du kalli do dingira nuna. An ga gonu ngalli, ya da selum buru ɲa na, ya na na kunda. O tiya, yemme be ga na kara di dina ɲa batte selum bure ɲa ken. Kebe ga ti habanka, ma kebe ga ti toxo mundina, walla kebe ga ti waddi mina bugandi no mati ke. O ku wa, o nta ken pagi gantu warno ma ingi sere sondo men. O ku tini a tanni, yogoni nda kara o wa salliniya, o wa duwa ni dangani. Amma Allah na haqiqan tun ka o digamen ko gani kebe. Sere me ga nan kar dan dina ɲa selum bure ɲa nan. Wa ko an dina ke ga no kuntu ko man ten. Walakin amma ngana hayndi haqiqa nga no kube Iraqi. Ana tan Iraqi bare ɲa ga muru an butte monna. Wa haka hari Iran ga ga soron kara non ga ga terenge ke ko. Doke asuran kibare ya koni. Sunni yunun koni, sunna gumu, soron kara non ga siri, siri, siri. Doke asuran kibare batte. Sunna gumun koni lenki, kalle ɲani ta, no kuntu su ko mantenga. No kuntu su ko mantenga gelli mani yana gelli kalle, kalle ɲe tanni. Hakada, ala kulli hal. An ga na hayndi ga ga imme ga. I bonondinde ke an ta ken pene i dingira no ku bane ya. Parce que i do digame be ga me i ga a te toxunu sasa ken ni xibare tana. Sasa i le man ga te toxunu. Ti siri ga xawa ya ga mundu na. Ti parce que siri na soro ngalla. I do yo ken ga rono Iraq noxoni. Siri na yo ken ga la ga di. I da ga no Liba ga ga noxoni. Donc fo ku siri na ya ga muraya. Siri tun ga duga buga nan kuna, wallahi, wallahi, yampi maxa i do kunde ho, na mi ana kunna, na kunna, na kunna. Asad maga ɲa ko wa wonu. No. No. Ila ga ne ga ɲo ko ke limina ma na ke kamunya. Bakata no kunya ti ke bale din da frontière ya. Ama suro, Liba sugana ya gare wa no nga. Ado sugana ya gare wa, Misra 18. Ko ida ngin te ida ke, ida kem pum tu fe din dabari, ana wuren tunye million dollar no hoya. Sugana. Sugana gare to ni million dollar no. Ama dalla na no sugende ga na buren kiɲe kenga. A da fusu, a da fusu, a da jaragi, wa hakaza konjolin dira kina ten ka ga jaragi, wa hakaza wajurdi ka, kebe ga giri, ministre de défense kebe ga giri, ni jaragi siri siri siri. Fusu nta to kono mina raga na, ti ni karaga, kella ni karaga na i hawre, nta har mo ko. Ida ten kundi ke ɲa moxo. Anna ngari, suru ka jere jale hala kam. Ni koto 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 ɲen. Wa hakaza, état ministre gano nga. Ken xara, ya xare, a ya ken ngano, lemu sita do ya ken na. I daga hafla ɲuga, mana menye ɲuga. I daga ken menye ya. Yaxaru benu gi sarawene. A ti yaxare ɲugo da kun yaxaru di, a ti madame, a ti ɲaxe, nga mpara yaxi, nan ke ɲaxi, nan jira ni wuru. A ga na ton daga no kusu, na daga no nga. A ya ken ti, a ti sasa ila tun kono. I ga kebe munda ken ni kallenye. I ke di kina do ni kino mani me da lemu sara, ken na yaxare kana ngali, ti ho campagne ma ɲaxare, ken da fa gara kebe ngari, ampasiya. Ke subare hay haqiqa ɲa kama, me dina ke ga illa na, ti islaminu ɲanda kero yaxare ke to noxon. Ministre ke ya ken noxon. Anda nga, donc, hi bure ga girno kusu, i na ken ɲonko ni ka to quoi. Kubito su ko a ko to ka tan kay da an kati ɲana ndu dallen ki kundu. Ray samu ga nanti, yaxaren di kina da yampa muru me no islam ka tan. Donc, an ga na nga haqiqa nke da kebe ga islam nu ki ta duna di lenki balo ɲana. Walla ti gana, a ga da internet na ga da ken mugandi duna di na, donc, do da nga nono hajunun turo. An ga na nga yigine, tubabu be nga happe, happe, happe ni, ken ga buga be ɲa. Wa haka Somalia, kebe ga wurnu no nga a hugunten ta ga ya. Laminu nga tidi tananna. Wa haka nan nukuntu su ka humante kebe ga wurnu, wa hanu di tananun na a tuinte ɲene. Idan, o ga kebe ko nita, sere su ga dan kar dan dina ɲa kama nga mayini, sedum kure ɲana kama. Illa ndinde kanna nga, sere su ga ran kari da bure ɲe, sedum bure ɲana. Sere su ga ran kari da na bure ɲe, sedum bure ɲana nga. Sere su ga ran kari da jamba ɲe, sedum bure ɲana. Kuna ma su ga ran kari da, sedum bure ɲana. Sara ga janna na ɲe. الحمد لله رب العالمين، وصلى وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب الشفعاء، sogotonde n kitabe ɲani ke. Daro da ko na wara sogotonde ndi kannanga. Anay sa tan ke do sere go, o ka hunde nga na hu nga ndi misale ya. Gingun ni bane ay, killun ni bane ay, killun ni bane, honda hunde bane ay. Idan, nke ga na n xalle ke ga ga na sasa, minna ko in ka palle ma ke ya. A ga na ti ganta la ina a tumbe na ga ga tere tane. Amma n ga na daga ga ga tere tane, a na ɲimma sare, a to abu n ga na radi. Sare an da ɲa dangani, a wa xalisun dungana, na kaman xalisun jagay. Kube ga ni muɲe ke, ke ŋaruna konten. Idan sogotonden pay kono ta. Haka da kan ka kundu ma daro da ka ga dangani. Wati tuwaro ɲigo kunna ko nanti a na muɲum bane. Masalan muɲantere wala kantere wala soxanko wala ken ga ɲa wonte. Ya ma hume ga to muɲuma anta kun noxon. Wala kono ti tuwaro ɲigo daga da nanti har hube ga muɲe. O wa xa ka wunte jagari. A na ɲi a ga ma duran taxandi na gingun laxa do me naxa, sogotonde ŋa di o jitanten kamma. Wa hakaza, o daga do kenɲe, o da misalu ɲugonu kono. Ke ha kene sogotonde ŋa silamin tere ya. Wa hakaza, riya na tora ɲonto baka bane ke kamma. Nke da an ke ɲa na gum bane noxondi, sahini ŋa an ken da bambu ɲu ke da. Gingun ni bane ya na gum ke da ŋa. Killen ni bane ya na wa ke da, geden ni bane ya. An ga na n xalle ke, n ke da n lawa gemme, n xalla wa daga na gaga sere tane. An ga na gaga, ken ga na ri kella ɲaana, a dun ke toɲana. A ra wa ɲaana, a dun torono. Silamaxun xariya, nanti toranden tan kamma, an xa ga maxa sere toro. Mana sere maxa toran xa ga maxa sere toro. Ken bire ɲa ken danŋa ni silaame jara le na ken ɲonto ba kano. Gella kama ɲimme ga na ti ayi, i ken tana hene, ken bire ŋa Alla ga ga na sere da. Xa ken ga he, An ta kemme, an na ga ga sere tana na faxa ma saray. An ga na ga ga sere tana ga, silamin teren da buruwan kine, a na ga ga ke, a na illa katta biya, mana a na bosa kamanga, a na xalisinu Shafi'i. عن جابر. Na mugu Shafi'i maxa. أن النبي صلى الله عليه وسلم. Nanti annabi ɲimme ŋa sallallahu alaihi wasallam. قضى. A kiiti. بالشفعة. Ti togotonde ŋa. في كل ما. Ho na minne su togomanten di. لم يقسم. Kene ma taxandi. وإذا وقعت الحدود. Gelli jungu ŋa kun ga na ɲaŋi. وصرفت الطرق. Turuqu. وصرفت الطرق. Killun ŋa kun ga yille mana, killun ŋa i ga ra kun bangandi. فلا شفعة. Togotonde nta ken paxatin ŋa. رواه أحمد. Ahmad da hadisa ke hilla. والبخاري. A do Bukhari. Idan nanti fare sallallahu alaihi wasallam a kiiti nanti togotonde ŋa ho wanda minne su togomanten na ga ma taxandi. Idan ke digambe hakene ke في كل ما لم يقسم. Kebe hakene ke ku benu ga daga nanti ho wanda minna a ka hunte ɲagadi. An tanki a ga ma taxandi hana, a ga ma hinu bugu baka me di togotonde ŋa di. Masalan, mobili ɲeni wa, bitigi ɲeni wa, ku be tana gani, a na ɲi hinu cuko manten ni bane ay, lempo be ga ro bitigi ŋa bane ay, laxun ni bane ay, wa hakaza bitigin pakken ni bane ay, a ga da ga gingalle muntan naxa, togotonde ŋa noxondi, madama a ga ma taxandi hana. Nxa a ga na taxandi, a ga da killu ɲilla, wa hakaza na gengu ɲilla, ni bugu baka me noxondi, togotonde nta ga yere ŋa kita. Wadi mo. Ku benu ga ti an ta ɲaana manguɲu, i ti ku benu hay gari, gingundo, killu ɲille, ke ɲaana ŋuɲe ɲeri, ken ta ɲaana masalan, mobili do ga na ta mobili du kuntani, o na ti ho honda minne, a ga na a ga ka hunte ɲagadi, togotonde ŋa di, warni, a ri kanna ŋa na toran girindi, toran lawan kitta ke ɲime, daro da misale ko kanna. N ke ra wujine dala buga, n da wujine dala buga, n do da mobilin xobo. A halle n ke din takke ŋa n da ga ga sere tanay. Janga ten ni sere maɲante ɲi. N ke nda mobilu ŋu toga da mi tire da ga timbe a ke ŋa na bare ŋon ko. N ke ga nta munda mobilu na ŋaru no ko be ni jelu kompora ta daga na me mobilu tiginde yere ɲi. N ke nta sigartu butunu, n ga ne mo, n da nde mobilu no ko na sigartu butu, n ga na ti amma ga ɲa na ti wujine dala na maxa di, wujine dala ni ga maxa di. I da fu du wujine dala pakke ɲi. Torandan kita ma man kita. Na saka torandan kita. Idan an ŋa na lay mobili ke sasa, n ke ga lahi baka de sasa. N ti ni n ka palle ma ke da n ke lahi baka de, n ta ke ŋa din na ga ga ŋa. N da ti n ta lahi de, ken bire ŋa na ga ga sertana. N xa ŋa na daga ga ga sertana ga n ta te da, na kaman xalisi ɲa kinne, a ta ke na bugu baka mobili no. Idan ke ɲa na ti فإذا وقعت الحدود, gelli jungu ŋa ku ŋa na ɲaŋi, wadihu, jungu ŋa na ɲaŋi, mana a na sasa kundu, o tuna ŋu ɲambira bane ya di, n ko da gingen karo do mena. Sasa gingen ŋa bugu na duguta nan xaso gingen ŋo naxa, jungu ŋa ri taxando do mena, masalan, ka te noxo ɲani, o da gingun taxandi. Masalan, o xa su xa golli na di doro an ke da doro n ke da gingen duranta di. O ga na gingun duran koy, ken ni nda na an gingen ɲa, an xallen pay, an xallen pay. Ken bire ŋa togotonden taxa ke noxon di. وصرفت الطرق, de killun xa ga kunga yille. Sarundanu ɲugoti, i ga ra killun xa ga bangandi. Na koy ken na ɲa kille, ken ni n ca kille, ga ra killun bangandi do me naxa ne. Ken bire ŋa فلا شفعة, togotonden tere ŋa, warni be to xalle mugu me di a kita. Gella ndari xalle ke ga ga gotanay, ken nan ken da ta xalle may satan xa, ken petan ken da ŋa ni maniya, suse kelle may. Mana an do keren suse ten ka ho ŋa ni ke be togotonden na ken noxo ɲa. الشفعة في التشريك. Togotonden na kanandi ka ho gan xalle. Amma an do keren ka ho ga iti ke be ya. Masala no kude ke ka gume ya na togotonde o naxa. Parce que a ka ŋa ma taga ŋo naxa, killun bugunte ɲa ko on tano ŋa. An di xalle ŋa ga, a di xalle ɲa ga, o kuta xalle mane, o a xalle ni mane, o xalle ɲa ni. Amma o do sere be ga kahina, ka toxo bo do me a sasa kundu, o su ga ka ga noxondi. Sasa huben dari, ka banen kite ɲan kinne. O haka o su ko hon xalle ɲa ni. Ko ga na killun ŋa, o ga na killun ŋa, an kan killen pe, an kan killen pe, o da taga no do me naxa. Masalan, ganni ti ka ta ni bane, huben da hayni ka ti taga ta ala ala ŋa ken tu. Sasa sogotonde, an taxa ke ka do ke ka ta. Wadi sogotonden taxa, parce que killun ɲille, gingun xa ga bangi do me naxa de sa. Walakin amma ganna ga ɲi ɲa moxo be di, killi bane ɲa ni, o hakaza gingen tano ŋa, ken bire ŋa mani na di, sogotonde ŋa noxon. Wadi. وفي لفظ. A koni moxo go di. إنما جعل النبي صلى الله عليه وسلم. Annaba, annabi ɲimme ɲaŋondi sallallahu alaihi wasallama. الشفعة. Sogotonde ŋa. الحديث. Nan daga wara hadisan ken panga. Dora ti قضى بالشفعة yere. Ke riwaya bana ti, إنما جعل النبي صلى الله عليه وسلم الشفعة في كل ما لم يقسم. رواه أحمد. Ahmad hadisa ke hilla, والبخاري. Al-Bukhari, Abu Dawud, Ibn Majah. وفي لفظ. A ko moxo yogo di, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، إذا وقعت الحدود. Gelli jungun ŋa kun ga na ɲaŋi, واختلفت الطرق. Jullun ŋa kun ga yille, فلا شفعة. Sogotonten nta ken baxatin ŋa. رواه الترمذي. Tirmidhi da hadisa ke hilla, وصححه. A da sahandi. Idan ken be hakene ke, ke ga ɲa bane, a xo suseten xalle di kita, nduran xallen kite. Xayda ni ka suseten xalle, ka hogan xalle, sogotonten na ken ɲa di. Amma killun ga yille na killun duran bangandi gingun xa ga ɲeŋe xadi. Ken bire ŋa ken peti susete anda ga ga di xalle ɲa ga ga. Nxa toxo mani kita yala taxalle ma sogotonde wa dangani, wa to ano ɲugo ta wa dangani, o sahante taxalle ma sogotonde nta dangani. Walakin amma adab do jukku sirana ŋana ga ga na jonŋa na a to a xulla di hana. Wanna rawa ɲana kubenu garni rawa ɲana toranga a dangani. Hakaza a ɲaana a xanunten ŋa katta i xa di. Ken biren ŋa silaamaxun taxallenmaxun da, a do taxallenma bakken da, an nan xawa an nan joŋa ya. Misal do ku ga na laxo kase walla, walla o la ha ga ga no xalle ɲagane, o taxallenmu kon xawa joŋene na kiya dangane. Aw ko xo xalle ŋa ga na de. Ken biren ŋa i na ti nta laxo na ga ga tere tene. Walakin amma sariya ŋa kebe xili nanti a shufa'a, ken nta taxallenma dangani. Fo sahanten kamma hara ga ne to ano ɲugonu ga da ɲa, taxallenma dangani. Warni faren ta alayhi salatu wasalam, الجار أحق بثقبه. Taxallenma a yan pawlanta ti tintallenma ŋa. Taxallenma ɲan pawlanta ti tintallenma ŋa. عن أبي هريرة. Namu Abi Hurayra maxa. قال. A ti. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alla faren ti sallallahu alaihi wasallam. إذا قسمت الدار. Gelli kanŋa ga na taxandi. وحدت. I ga ra gingi mana na gingun na barayi. فلا شفعة فيها. Ken biren ŋa sogotonden ta ka ke noxondi. Xoy ta hano ga ra misalen ko yaxe moxondi. رواه أبو داود. Abu Dawud, Abu Dawud hadisa ke hilla. وابن ماجه. Ibn Majah xa da hadisa ke hilla. بمعناه. Ta mana ŋa. Idan ke da koy nanti gelli ku ga ma ɲa, jan xa sogotonden ŋa kan noxondi. A na ɲi gingun ma ɲaŋi, wa hakada kamma taxandi, wa hakada killun ma yille, sogotonden ŋa di. Xa ma ku ga ɲa ta sogotonden taxandi. وعن جابر. Na mugu Jabir maxa. أن النبي صلى الله عليه وسلم. Nanti annabi ɲimme ŋa sallallahu alaihi wasallam. قضى. A kiiti. بالشفعة. Ti sogotonden ŋa. في كل شركة. Kafallen fo be su di. لم تقسم. Ken ŋa ma taxandi. ربعة. Ken ŋa ɲa kay rabu'un ni kanna ŋa, sawani kantere, walla ken ŋa he ka taxunte ɲimme, arabun xannen ŋa kasu komante ŋa nanti rabu'u ko jonga. Idan, باختصار, lagarun ŋa itlaqu ɲa kannan kamma, soron ŋa kabe di fil ghalibi di, ken ɲa dangani ar-rabu'. Walakin kalma ke asulu ni kanna ŋa, ganni hube gani rabi'un faxatin ŋa, saban faxatin, sabanun faxatin ŋa de, mana, sori sara tiliman. Arabiyu, samama faxati ga ɲaana dingiranu benu ya. I wa tini ken ɲa dangani, Arabiyu i ga samama ɲaana dingiranu benu. Itlaqu la ɲa kita, hoho gani kado ŋuɲantere do hoho ndamminna, halle itlaqu li ware kannan kamma, ka tagante soron ŋa kebe noxondi. Rabu'atun, ken ŋa ɲa ka tagante aywa. أو حائط. Walla ken ŋa ɲa naxunŋe aywa. لا يحل له. Anta dangana dangani. أن يبيع. A na ken ga ga. حتى يؤذن شريكه. Maxandi kappalle ma ke tuyindi tayi. فإن شاء. Gella gana linŋa kappalle ma ke da. أخذ. A na raga. وإن شاء. Gella gana linŋa dangani xa. ترك. A na toxono ŋa. فإن باعه. Gella gana ga ga sere tanayi. ولم يؤذنه. A ma tuyindi. فهو أحق. Taxalle ma ka ken ɲa pawlanta, mana kappalle ma kan pawlanta. به. Kadan ken fo ga ga te. رواه مسلم. Muslim da hadisa ke hilla. والنسائي. Alo Nasa'i. وأبو داود. Ala Abi Dawud. Ken biren ŋa kebe hakene ke fare sallallahu alaihi wasallam. A kiiti nanti sogotonden ŋa kaho gampo be su di, mana ho gani suseten xalle ɲa ga kaho ŋa di, a sogotonden ŋa ken tu ko manten na ɲa ka tagante walla ɲa na hunŋe, anta gemme an na ga ga manganda an kappalle ma kanganda to a hulla da, an da linŋa da na raga, Korte heti nan ta gana a xobo. A ga ma linŋa da gana toxono. Nxa amma gelli bane ke kappalle bane ke be ga lahi gagande ŋa ndi xalle ke gaga. Na to ama ke bane to a wulla di, ke bane an pawlanta ta. Nda linŋa da gana wa bo siri bane ta na xal ta. وعن عبادة بن الصامت. Nambu Ubadata maxa Samit remme. أن النبي صلى الله عليه وسلم. Nanti annabi men ŋa sallallahu alaihi wasallam. قضى. A kiiti. بالشفعة. Ti sogotonden ŋa. بين الشركاء. Kaho bankom do me naxane. في الأراضين. Ŋuɲundi. والدور. A do ka tagantondi. رواه Abdullah bin Ahmad da hilla Musnad ndi. ويحتاج. ويحتاج. Wo hujande ɲaana. بعمومه. Ti hadisa ke dalilu kulo be ŋa. من أثبتها. Yemme be ga ra sabatindi. للشريك. Kapallen mandangani. بما تضره. Ko kebe القسمة. القسمة. Ko kebe taxandinde ŋa ken torondinde. Ken bire ŋa ti, i wa dalile ɲaana ti ke hadise ŋa. Hadisa kebe ga ti قضى بالشهود بين الشركاء في الأرض والدور. من أثبتها, yemme be ga ra sogotonde ŋa a ga ra sabatindi, للشريك, kapallen mandangani, فيما hondi, تضره القسمة, taxandinde ŋa ken torono. Idan a na ɲi hwano ŋa sasa kundu o to na taxandi. O wa tu payinte a to ga na taxandi to a dikkinke ya. Ken bire ŋa to a no ɲugano i to n taxa wona ken taxandi. A na ɲi o ka hunte ŋa hon noxondi n kapalle man to na taxandi. Nke a to ga na taxandi so a toron tinke ya nta do n ti na o maxa ke taxandi. An da to na taxandi moxo moxo n ti na o maxa taxandi. Ken bire ŋa ku be ga ni Ibn Taymiya Muntaqa al-Akhbar. A ti dalile ŋa ken kamandangani, to a no benu ga ra ken ko, nanti janka sabatinde ɲa ɲaana kapallen mandangani, gella ga ne taxandinde be ga na ɲa ga torene tay, o na sabatinde ɲa ɲaana nanti toxi moxondi maxa taxandinde dabari. Masalan, o kanu ɲa hakene ke sasa, o ka ɲa, walla o ŋuɲe ɲa, walla o ka ɲa hakene, i to na taxandi. Nke wa tu pay, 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 o ga na taxandi sasa, a ɲaana tora ŋa tinke ya. Ken bire ŋa, nta dumene ke ŋa ɲa moxo su kormantendi. An da kotondi n ti no daga xadi manga ŋa, parce que an da taxandi tora ɲani ke kamma noxon. Ken bire ŋa o na daga xadi ne, xadi n payindi na, yala taxandi ne ka in torno ma n ti n torno. Gella ga na ga n ti n torno, xadi na taxandi, a ga na ga n torno, toujours xadi ɲaana solution tana mundunu, o n toxo moxondi walla ke xalle ɲa ga n xawa sagene walla moxo be ga ɲaana, warni a ɲaana ke bane dangani maniya tora ɲa. Idan a ti ken xaxani dalile ɲugoya. وعن سمرة. Namu Samurata maxa. عن النبي صلى الله عليه وسلم. Namu Nabi maxa sallallahu alaihi wasallam. Ala kulli hal, hadisa boga boga de ko anu ɲugote ko ay dunyani. Wanna ga ya ga ngai, haqiqin da nun kiti nanti munqata. قال. A ti. جار. Jaru dari, kanta ga lemma. أحق. A ken ɲan pawlanta. بالدار. Dikanga. من غيره. Dinanta a tananga gagande noxoni. Ahmadu dahilla, ala Abu Dawud, ala Tirmidhi, ala sahandi. Idan kanta ga lemma yan pawlanta, dikanga dinanta a tananga. Alay sasa masalan, o ku ka to gana tona ay, o ta ga lemmun pagi gan pay kene quoi. Parce que o do ku an tinta dinanta ku benu ga to. O din tinta ga di dinanta ku benu go halle. Idan kanta ga lemma ken ɲan pawlanta, dikanga dinanta maniya, dinanta tananga, o kullo halle ke ga gana kaka. Gella gano gana gaganden o ga pareya kuwa dan xawa dinanta kutu o na koy nu kuwa. Ku gana tinta ta jina birambe o na koy ku, o na koy ku kan pakatinga. Ala kulli hal, kan kono ni jikku goda, walakin amma hube gani kan, kanta ga lemanga sogoton nen ta daga nan xa ayan pawlanta dikanga dinanta a tanan koniya. وعن شريد بن سويد. Namu Sharid maxa Suwaidi ramme. قال. A ti. قلت. Nke ti, يا رسول الله. Ya Allah fare. أرض. Ŋuɲe ya. ليس لأحد. A ma ɲa yembane dangani. فيها. Ŋuɲe ke di. شرك. Kapalle maxu ya. ولا قصر. Taxandinda le maxu ga nta di. إلا الجوار. Ma ga nta ti taxalle maxu ŋa. فقال. Faren ti sallallahu alaihi wasallam. الجار. A ti taxalle ma. أحق. Ayan pawlanta. بسبقه. بسقبه. بسقبه. Ti i tintalle manga. Ke riwaya ti سقبه. Riwaya ni gono a ti kuntina بسقبه. سقب بمعنى القريب, o tinte. Kanta galle ma yan pawlanta ti tintalle manga. ما كان. Ma dama gana ɲammoxo su ko humantendi. رواه أحمد. Ahmadu da hadisa ke la, ado Nasa'i, ado Ibn Majah. Idan fare sallallahu alaihi wasallam, Sharid bin Suwaid, a ti ti fare, a na ni sasa ŋuɲen ke maxa, ndo seren ta société ŋuɲe ke noxondi. Wa hakaza, a ti nanti ŋuɲe ke ɲi ndo sere na ga na xa société ŋo da ta ganda ŋa i digamu ilin ta bana. Sasa o na société ɲe. Aha, gando ni société ɲe o da ta gandi ke ɲa kene, a ga ta gandi le ma ko ganta di. Ko hon to na ga ma ganta ta gande ma ko. Masalan, o ku do ku, o di ma, ka ke di ma ni société nan kaso, wa hakaza, a di ma société xa di i ga ra taxandi xa ga di, ku be no ho dan do. Yala, ken xa ga gaganden na kam moxo, faren ti sallallahu alaihi wasallam, taxalle ma ɲam pawlanta di i tintalle ma ŋa ga ɲa ɲam moxo su ko mante. Idan an ga le ho gagana, a ɲa bitigi, a ɲa ho honda binde, jonge tan taxalle ma ŋa na kada. Ko da Musa sai ta xa saxa ke di, ken tanonga. I tu be ndana he bakke bitigindi, or kana ke taxalle mu kuda. A daga na sere a mundu, ken na bilgin tu ko manten tu gana ho ho ɲa ken palla na ri, yo kitane ŋa na girana kitana ko no kubanu ne, na ta ɲa ko no wala hina, amma ken tu. Kaga ken jaragi, a na ɲi xa a da du tuga na dabari. Walla o ta ga ŋalle xa, du soro ɲugonu ga na i kanga ga na i na ko ɲa na xerexere. Soninke, n kan ta ga ga ne soninke ya. Walla n kan ta ga ga ne Malenŋa, walla n ta ga ga ne Gambiyanke, walla n ta ga ga ne ke, o sa ga ken xa ŋalle. Masalan, o da go ŋari kan ɲugo ɲi ga ga ne, ka te, ta kamanti gelli jambaro manu ŋa ne, o dun, million 10 na wato. Amma gelli o tere ɲa ga ne, million 10 ɲeru. Ken tu ko man do sere ko ti la hay la gara ti ga ta tin ta ga no sere. Allahu akbar. Nin ta gunni mani ti war ni tin dara ga kara. Ta kaman na na mari wa tin nan tanga ko ra na nyan kan ga ga nan kama ga kama ko banga. Ona kam mun ga Allah, Allah be ga dan ko ni. Allah. Ha? Sara mi ta ya guta dan ko ni. Anta ya guna ga dan ta ga. Parce que amma dunga tara ku tenye yo. Ndunga ta Allah ra ku tenye ya la ken ni ya bai. Ya bu ya. ولابن ماجه. Awa Ibn Majah dangani. واختصروا. Hadisa ke defe. الشرك. Nanti kappalle ma. أحق. Ayan pawlanta. بسقطه. I tintalle ma ŋa. ما كان. Ken ga ɲa ɲamma o suntu ka humanten. وعن عمرو بن شريد. Na muga Amru maxa, Sharid remme ga ni. قال. A ti. وقفت. N ke sigi. على سعد بن أبي وقاص. Sa'd bin Abi Waqqas kamma. فجاء المسور. Miswar ri. بن مخرمة. Makhrama remme ga ni. ثم جاء أبو رافع. Ken palle Abu Rafi ri. مولى النبي صلى الله عليه وسلم. Annabi ɲimmen foro sallallahu alaihi wasallam. وقال. Ken biren ŋa a ti. يا سعد. A ti ya Sa'du. ادفع مني بيتي. Baytayya. بيتي. N konpo ku hilli kun ga gi ŋa. ذلك. Kun pilli be ga an ka ke da. A ra ni konpo hilli a maxa kan noxon da. Ti konpo hilli be gi maxa an kan di. Kun ŋa i xobin ke ya. Mana i xobo katandu ya ni bugun kontundi. فقال سعد. Sa'du ti, والله. N kuna ti Allah yi. ما أبتاعها. N ti hilli, n ti xobono katandu ya. فقال المسور. Miswaru ti, والله. N kuna ti Allah yi. لتبتعنها. Wallahi, manga di a xobo. وقال سعد. Sa'du ti, والله. N kuna ti Allah yi. ما أزيدك. N ta n jidini. على 4000. 4000 kamma. منجمة. Ken xa yimme o na ɲaana nujumu ɲa. Nujumu ni kanna ŋa, na taxandi taxandi xasun jatu ŋa. Xaso sunna ke kina ŋa, xaso sunna ke watini ke a da an nujum. أو مقطعة. Walla ken ga he a kutu kutunte, shakara, ya hadisan pillan na men tigi, yala ti munajjama, walla ti muqatta'a, a ti ka keɲe. Nujumu ni kanna ŋa, inshallah. O warni mukatibin na gondi, nujumun na sasa, masalan, o na 4000 xa, xaso su kamo lerti, walla xaso su jinerti, watini ke a dangani an-nujum. Wa hakaza al-muqatta'a ma'ruf, ken ken tuite ɲeni, na kutan kamma, haka ti su kerti katinga, haka ti su kerti katinga ma'ruf. إلا أن الراوي قد شك، hay tan billan dana ɲen ti. قال أبو رافع. Ken biren ŋa Abu Rafi ti. فقد أوتيت بها. Kinin den ɲin ke ya ti ke ya. أو ثانية دينار. Dinar, 500 dinare ken kinin ŋa ke di. Ŋa tan na ku, konpo ku illi be ko ŋa 500 dinare kinin ŋa di. ولولا أني سمعت. A ga n paga ɲin ke ŋa ra. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. A ga n paga ɲin ke ŋa ra faaren mugu sallallahu alaihi wasallam. يقول. A ga tini. الجار. Taxallenma. أحق. A yan pawlanta. بحقه. Ti taxalle, i tintallenma ŋa. ما أعطيتكها. Ma ya kinnan ke ŋa. 4000 ya. N ke kinin de ŋa ɲaani ŋa. بها. Ti ke ya. 500 dinare ya. Ken biren ŋa a da ŋuɲe ke kini. إياه, a ke ŋa. A na ti فأعطاها إياه. Jopanda nan ta tuni ga sagene kattano ko be. فأعطاها. A da ŋuɲe ke kini إياه ka palle ma ke ya. رواه البخاري. Bukhari. Idan ku hilli be hay tana ke bane ke konpo hilla ɲa ma ke bane kan no. Ken biren ŋa ta dangana tin konpo ku hilli, i gobo katandu ye, i bugin konten, warni nan kan no ne. Bane ke ta da, a tin ta, a tin ko no, in ko ka ta no ne, wala hiya. Ken biren ŋa ke bane Miswar a ta dangana, ti wallahi a tan ni gobo na ya. Warna ga tan ni gobo kundu, a haydan ne wo ɲi, toran maxa kiɲan ke ŋa, ŋa ga toran maxa kiɲa, warni na ŋuɲen, a ŋuɲen noxo ɲen. Nta ga, a ya ga lunu me nan ke ŋuɲen noxo ɲen. Ken biren ŋa ke bane ta da, 4000 dinare na ke ɲa kinna. Ken biren ŋa ke bane ta da, a ti da 5000 dinare kini ŋa. An ta be ga 4000, ta ko 4000 fere. A ti n xa, a ga n paga ɲin ke ga ra mugu faaren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a ga tini kappalle ma, mana taxalle ma, a yan pawlanta ti kintalle ma ŋa, Mari dunŋe na ɲi daga na wujunu ku karagi n xalle karaga wujine na hangin dangani. N xa n palle na ke mugu fare ŋa na ti taxalle ma ɲa ko na ti ti talle ma ŋa. Ŋa ga ga na ŋa do fare ndi ga xalle ke ya wujunu ku na ga ta barke wa ke. Kambira ŋa a da ga ga wujunu ku na ga ti. Wadi bo. Idan ke so hakene mani ya, ke hakene newe ɲa, na ɲi tere farasi yugo a maxa n kara noxondi. Walla ningira ɲugo a ti wa ga ga na ŋa maxa bara a raga. Wadi bo. Wa hakada an xa ga da hanna ho ɲa gaga, do haren ndiga be ŋa ke na ga da ɲi ke no wanda aw tuti ke ŋa Allah wa barke ɲa na dangana. Masalan, har da tugunu ko an ga ɲini ma, an ga ɲini kam mu ma kundu, ka ka sumi tere bana ga len ka kompo bana wala kompo lo wa ga len ke ŋa, an ga ɲini ha ban ke ni, ke ŋa ta ni na ndu ta ho ge mu ba da ka ka kucen to ko kutu kuya, tere bana no ŋa ke na bara hillo ke ga. Wa ma ga no, har ta an ga ɲini. Wala an ga ɲini kan no ko ni kompo le bana na tere ma ga no. Walla an na ɲi kan noxo ɲimme, soro ti piti, walla soro naxati. An na ɲa n pumu ke ɲimme, o do kompo le mo, jo ko ɲana hono ma hano ko. Idan a ga na newe ɲa ken ŋa na ya ta ale hala de a yan pawlanda. Wa hakada ko be ŋarni degere ko an do hakke be dan xawa, yan kan newe indangani, kudo, a ga newo ke silamaxun noxondi, a do taxan noxondi. A raga ke ga perdu, wujine dinare a xuren kamma. Wujine dinare ken paxati ŋa valeur ɲa ɲe. Warni fare sallallahu alaihi wasallam, o da ke ŋa ra da wujine kini sahaba ɲugoy. Nan tan daga lahiyan ko bi daga na daga, a da hillo ko woti dinare bane ke ya. Ari nda da bane ŋa ga dinare ya, a do dinare do tam sabane li ka kay. Ken paxati dinare valeur ɲa ɲe. Wadi, a raga sasa tere ŋa na ti, tere goti an kan ŋa milonu karagi. An ta xalle manti wa milonu naxati, kono de ranga milonu naxati xalle karagana. Ken ta diga men ta, sallallahu alaihi wasallam.